nej yuav tuag nej tseem ho paub hais tias kuv yog tus uas tua kuv txiv qhua zoo li cas lawm thiab. Tseem cia nws paub hais tias kuv yog ib tug neeg siab phem, yog ib tug neeg tsis ncaj ncees tag npaum no. Vim dab tsi tiag? Vim dab tsi na lub ntuj thiaj li tsis cia kuv piav qhov tseeb rau nws paub tso? Vim dab tsi tiag? Vim dab tsi? Yog vim dab tsi os? Vim dab tsi? Vim dab tsi kuv thiaj zoo li no? Vim dab tsi tiag? Vim dab tsi na? Vim dab tsi? Vim dab tsi os? Vim dab tsi na? Vim dab tsi tiag? Vim dab tsi? Vim dab tsi? Vim dab tsi? Vim dab tsi thiaj zoo li no? Qhov tseeb yog vim dab tsi? Vim dab tsi tiag? Txog thaum kawg koj kuj tsim lawm. Kuv nyob ntawm no tau li cas? Kuv twb dhia tsua lawm ne. Yog los mas, tiam sis kuv twb dhia los pab tau koj lawm. Koj pab kuv los? Leej twg kom koj pab kuv no? Kuv tus tshau lij hiam no yeej tsis tso ib tug poj niam tuag tim ntsej twm muag kiag li. Koj tsis haus dej os. Ua cas koj yuav yog ib tug neeg uas txawj xav ua luaj, haj tseem xav hais tias kuv yog ib tug poj niam thiab? Kuv yog ib tug neeg txawv ntsej muag, tsis muaj peev xwm yuav mus ntsib tus dab tsi. Koj yog ib tug poj niam uas zoo nkauj heev. Tshau Lej Hiam, koj tsis txhob ua txuj los txhawj txog kuv. Koj xav hais tias koj yog leej twg? Koj yog Yus Ntxwm los? Koj twb tsis tau muaj feem txog ntawm nws ib qho kiag li. Koj tsuas yog ib tug txiv neej uas zoo nraug thiab hais lus zoo nkaus xwb. Kuv yuav ua li cas koj thiaj li tuaj yeem ntseeg kuv? Koj hais tias kuv zoo nkauj, koj puas muaj peev xwm khawm kuv mas? Kuv mam li coj koj rov qab mus rau Xeem Xiaj, mam li saib xyuas koj thiab tiv thaiv koj, kom koj muaj txoj sia nyob txuas mus ntxiv, tsis pub kom koj txom nyem ntxiv lawm. Thov koj ntseeg kuv nawb. Coos Yuav, kuv tseem tshuav hauj lwm, thov caw koj mus ua ntej puas tau? Koj twb raws soj ntsuam kuv tau los ntev lawm, tsis paub hais tias yog muaj teeb meem dab tsi. Koj muaj teeb meem xav kom kuv pab los? Hauj sam Ua Huas, koj yog Tshau Lij Hiam ib tug phooj ywg zoo, koj yuav tsum muaj lub tswv yim nrhiav nws tau. Yog hais tias kuv raws nrhiav Tshau Lij Hiam ntsib lawm, koj yuav ua li cas? Txoj kev kom txuj yeej thiab swb ntawm Tshau Lij Hiam, nws yog kuv txoj kev cia siab. Tiam sis tej zaum kuv yuav xav tias koj thiab Tshau Lij Hiam tsis tsim nyog yuav sib kom tes taw li. Yog vim li cas koj ho tsis kam lees hais tias txoj kev yeeb ncuab uas nyob rau hauv koj lub siab nws twb yuav rais mus ua txoj kev sib raug zoo? Kuv yeej tsis tau xav hais tias yuav zeem leej twg ua phooj ywg. Tiam sis kuv tus kheej lees tau hais tias Tshau Lij Hiam nws yog ib tug neeg uas tshwj xeeb. Yog hais tias kuv tsis tau kom txuj nrog nws, ces ntshe yuav khuv xim heev. Yog li ntawd, koj yuav kom kuv coj koj mus nrog nws kom txuj kiag los? Txawm hais tias koj yuav coj thiab tsis coj los, txoj kev sib twv kom txuj nws thiab kuv yuav tsum muaj. Koj kav tsij pab txhawb nqa kom nws tag mus zoo dua. Koj lo lus hais ntawm koj yeej muaj nqis kawg li, tiam sis tseem tsis txaus qhov uas yuav ua rau kuv pab tau koj. Yog li, wb sib ncaim ntawm no mus, mam li sib ntsib dua nawb. Kuv muaj ib qho teeb meem uas xav nug koj niam Thawj Coj. Teeb meem dab tsi? Koj tau hais tias Thawj Coj Yawm nws tau yuav koj ua nws tus poj niam tom qab uas koj raug lawv ua phem. Yog li koj ne, koj hnov tau hais tias nws ua li ntawd yog ib tug txiaj ntsig xwb los yog ib txoj kev hlub? Nws yog txoj kev hlub. Thaum uas lub sij hawm ntawd kuv tsis muaj chaw mus lawm thiaj li tau ua tshoob yog Yawm Ntshwm tus poj niam. Tom qab thaum wb ua tshoob tag lawm, txoj kev hlub uas kuv muaj rau nws cia li muaj ntau zuj zus tuaj. Tam sim no, txawm hais tias twb tau tag mus lawm los kuv yeej tseem hlub nws los tas li. Yog li qhov uas kuv ua no, tej zaum nws kuj tsis yuam kev lawm. Koj lo lus ko txhais tau li cas? Kuv ntseeg tau hais tias Thawj Coj Yawm tus ntsuj plig nws xav kom koj muaj txoj kev sov siab thiab muaj txoj sia nyob txuas mus ntxiv. Txoj kev sov siab los ntawm ib tug neeg uas raug rhuav nws lub ntsej muag yog ib qho txaus tu siab heev li. Tiam sis yog kuv hais tias kuv ua rau koj rov zoo nkauj tau ne? Tshau Lej Hiam, koj tsuas yog ib tug tub txuj tes taw muaj koob nrov npe xwb, koj twb tsis yog kws kho mob, koj tsis txhob hais tshaj qhov yuav ua tau. Tsuas yog hais tias koj ntseeg kuv xwb, ces kuv kuj ua ib tug kws kho mob tau. Yog hais tias koj lub ntsej muag rov qab los zoo li qub ne, koj puas yuav muaj txoj kev sov siab mas los? Tej zaum yuav ua rau muaj kev sov siab tshaj lub sij hawm tam sim no. Yog li zoo heev, dhau qhov no mus li ntawm 5 hnub, kuv yuav ua kom koj txoj kev npau suav muaj tseeb tau. Kuv muaj ib tug muam, nws cov txuj ci kho ntsej muag yeej tsis muaj leej twg piv tau li. Txuj ci kho ntsej muag los? Yog lawm. Thiam Aws, koj tsis txhob mus quav ntsej txog Tshau Lej Hiam cov lus na. Kuv yeej paub hais tias qhov no yog ib qho teeb meem mus tsis tau. Koj xav kom koj lub ntsej muag rov zoo nkauj li qub los yog xav kho kom txawv me ntsis? Koj hais li cas no? Nws tsuas yog teeb meem yooj yooj yim xwb. Koj tsis ntseeg kuv los? Thawj coj, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau koj no? Tshau Lej Hiam. Tshau Lej Hiam, yog nws ua li cas lawm? Nws tuag lawm. Koj hais dab tsi? Nws tuag lawm los? Thawj coj. Tshau Lej Hiam nws tuag lawm. Thawj coj, koj tsis txhob ua li no. Kuv tus Tshau Lej Hiam nws tuag lawm, koj puas paub na? Nws tuag lawm, kuv yeej tsis tau pom nws lub ntsej muag ntxiv lawm. Thawj coj, ntse kiag. Thawj coj, koj tsis txhob ua li no. Nws tuag lawm. Niam thawj coj. Thov caw los rau hauv no. Koj tab tom xav dab tsi? Kuv tab tom xav hais tias txhua yam yeej mus zoo li ntawd, yog vim li cas yus thiaj yuav muab nws cheem cia? Nag hmo koj twb tseem zoo zoo siab ne, ua li cas hnub no koj ho tsis ntseeg koj tus kheej lawm mas los? Kuv hloov ntsej muag tag lawm ho yuav ua li cas tau? Txhua txhua yam nws twb tsis zoo li qub. Tam sim no kuv lub hnub nyoog twb yog 40 tawm xyoo, kuv yuav lees txais tsis tau. Yog hais tias koj lees txais tsis tau, koj twb tseem tsis tau pom koj lub ntsej muag li. Tsis tas li tshuav ib hnub xwb koj twb nyob sov siab lug lawm na. Lub ntuj tsis muaj txoj kev hlub uas coj los faib rau txhua txhua tus kom lawv muaj txoj kev kaj siab. Yog hais tias thawj coj Yawm tau hnov koj cov lus uas koj hais ntawm ko, ntshe nws yuav tu siab heev li os. Koj puas paub nws siv lub dag zog ntau npaum li cas, txhawm rau kom koj tus kheej muaj txoj sia nyob txuas mus ntxiv, thiab tam sim no koj ho hais li ko, haj yam yuav ua rau nws tag kev cia siab xwb. Ob hnub los no Thiam Aws tab meeg yuav pab kom koj tau rov qab mus muaj lub ntsej muag zoo ib yam li yav tag los. Hais txog ntawm Yoov Yoos, nws yog tus uas tsis txawj ua zaub mov, tiam sis nws twb maj mam xyaum, peb sawv daws yeej tos ntsoov hnub no. Niam thawj coj, Thov koj tswj tus kheej kom tus, txawm yog zoo li cas los peb sawv daws twb tseem nyob ntawm koj ib sab txhawb koj lub zog los tas li. Tshau Liab Hiam, ua koj tsaug ntau. Kuv thov cog lus rau koj yuav tsis ua rau nej sawv daws tag txoj kev cia siab. Kuv yuav muaj lub neej txoj sia mus kom zoo. Yog li ntawd zoo heev. Zoo li no tau li cas? Kuv tab tom xav txog dab tsi tiag. Nyob rau hauv kuv lub neej, kuv tsis tau pom dua ib tug neeg uas yuav muaj txoj kev ntshau siab tag npaum no li. Xav tsis tawm li hais tias ua cas nws thiab tus neeg muaj peev xwm thiaj li nyob ua ke. Tshau Liab Hiam. Ho, yog koj xwb los? Tshau Liab Hiam, koj tsis ua li cas pob? Os, kuv tsis ua li cas. Koj los ntsib kuv muaj teeb meem dab tsi? Tsis muaj dab tsi, tsuas yog kuv xav nug koj hais tias teeb meem ntawm kuv tus xib fwb zoo li cas lawm xwb. Os, koj mas ua cas pheej cuam tshuam niam thiaj coj cov teeb meem tas li xwb, cas koj yuav paub tag nrho li os? Kuv thov txim nawb. Kuv saib zoo li koj lub siab nyob tsis tus kiag li, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim los? Yeej tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim li, txawm li cas los. Yooj Yoov, yog hais tias koj saib xyuas Hu Yees cov teeb meem tiav lawm ces kuv mam li qhia koj nawb. Kuv yeej paub lawm, koj nyuaj siab hais tias tsam niam thiaj coj lub ntsej muag rov qab los zoo li qub ces ho muaj teeb meem tshwm sim no puas yog? Thiab cov txuj ci hloov ntsej muag kuv ntseeg tau yeej tsis muaj teeb meem. Qhov uas kuv txhawj txog ces yog yuav kho kom nws lub ntsej muag rov qab los zoo li qub, tiam sis txoj kev xav nyob hauv nws lub siab yeej tseem tsis tau zoo li. Tshau Liab Hiam, Tshau Liab Hiam, Tshau Liab Hiam, Tshau Liab Hiam, koj yuav tuag tsis tau, koj yuav tuag tsis tau. Tshau Liab Hiam, koj yuav tuag tsis tau na. Koj ua rau kuv tag kev cia siab heev li. Tau ntau xyoo los no, kuv rau siab saib xyuas koj zoo heev, tsis tau xav kom koj tus kheej ua tej yam zoo li no. Kuv muab saib mus lawm, koj tsis nco qab lawm hais tias lub sij hawm thaum ntawd koj txiv tuag txhawm rau txoj kev mob siab zoo li cas, thiab koj tsis nco qab lawm hais tias koj tau cog lus li cas rau kuv. Koj yuav maj mam pauj kev ntsis siab rau koj txiv zoo li cas, txhawm rau kom koj txiv tus ntsuj plig nyob saum ntuj muaj kev sov siab. Tsis yog, kuv yeej tsis tau hnov qab, kuv yeej tsis tau hnov qab los dua kiag li. Yog vim li cas koj thiaj ua tej yam ruam ruam rau Ci Foom laus, thiab vim li cas thiaj poob los rau lub sij hawm zoo li no? Koj ho sawv tib tug ruam ruam ntawm ko ua dab tsi? Tseem tsis tau maj mus saib xyuas thiab los? Koj puas paub no, hais tias yog koj zoo li no lawm, lub tswv yim uas wb tau teev tseg ntawd yuav nkim dag zog dawb xwb. Txawm li cas los koj lub siab yeej tsis nyob rau ntawm no lawm. Txawm hais tias kuv hais dab tsi rau koj ntau los yeej tsis muaj txiaj ntsig. Niam laus, niam laus, niam laus, niam laus, kuv paub hais tias kuv txhaum, kuv mam tsis ua rau koj tag kev cia siab. Yog li koj puas paub hais tias tsim nyog koj yuav ua dab tsi? Paub lawm, kuv paub lawm hais tias tsim nyog kuv yuav ua dab tsi. Hnov hais tias Tshau Liab Hiam tuag lawm, koj tu siab heev li no ne? Tsis yog li ntawd. Tsis yog, kuv tsis tau tu siab. Koj tsis tas yuav los piav rau kuv mloog. Kuv yeej paub hais tias koj nyiam nws. Ib tug txiv neej zoo li Tshau Liab Hiam ntawd yuav muaj lub siab sib hlub mas nyuaj heev li. Tiam sis txhua yam twb tau dhau mus lawm. Yam uas koj tab tom yuav ua rau lub sij hawm no koj yuav tsum tau xav kom zoo. Txuas ntxiv no mus tsim nyog yuav ua li cas? Dhau ntawm teeb meem Ci Foom laus lawm. Hais txog ntawm pab pawg chim yuav tsis tso koj yooj yim kiag li. lawv yuav siv lub sij hawm ntawm no los rhuav tshem koj pov tseg. Koj kav tsij los tawm lub tswv yim kom zoo, saib xyuas nws yam li tsis muaj leej twg paub ntshe zoo dua. Niam thawj coj, koj tus kheej hnov zoo li cas xwb? Kuv xav paub hais tias tam sim no kuv tus kheej zoo li cas. Ib pliag xwb ces koj yeej yuav paub thiab koj yeej yuav txaus siab xwb xwb li. Tam sim no koj kav tsij qi qhov muag thiab pw twj ywm, so kom txaus ib pliag peb mam li rov qab los saib koj dua na. Tsum kiag na, tsis txhob tso kuv tseg ntawm no ib leeg. Kuv mam li nyob ua koj tus phooj ywg. Wb tau mus lawm sab nraud. Coos Yuav, wb twb tuaj txog lawm. Ua cas nws thiaj yog lub nkoj tid? Lub nkoj tid ces txawm yog Xiam Xiaj. Wb kav tsij mus. Theej Awv, Tshau Liaj Hiam rov qab los lawm los tsis tau? Nej nyob hauv tsev. Hauj sam Us Huas, tij laug Coos Yuav, neb tuaj tau li cas no? Koj tsis ntsib kev phom sij, kuv muaj kev zoo siab lawm ntau. Yog vim li cas? Twb yog kuv xav hais tias ntshe koj tuag lawm. Koj paub tab meeg tau li cas? Muaj neeg tau pom koj dhia qab tsuas mus, txhawm rau pab tsis Li Ntxuj. Leej twg pom? Li Hoov Xiuj. Sij hawm thaum ntawd kuv kuj tsis xav dab tsi ntau, tsuas yog muaj txoj kev xav hais tias yuav cia niam thawj coj tuag yam ntsiag to tsis muaj leej twg paub, kuv yeej tsis muaj kev kaj siab. Qhov tseeb tiag zoo li no xwb los? Yog li tam sim no niam thawj coj zoo li cas xwb? Nws so nyob rau hauv chav, nws nyob zoo kawg los mas. Thiab, thiab dab tsi? Koj puas tau hnov lub npe hu Xwm Koos Is? Kuv twb tau hnov los dua lawm. Ntau xyoo dhau los no nws ua neej nyob rau nram hav suab puam. Cov neeg uas paub nws muaj coob zuj zus tuaj, nws yog ib tug pab pawg Coos Yuam paub zoo. Twb yog tus poj niam no khib niam thawj coj, nws thiaj li tau rhuav tshem niam thawj coj lub ntsej muag. 10 xyoo los no, nws tau ua lub neej zoo ib yam li tsis muaj txoj sia xwb. Nyob los rau 10 lub xyoo dhau los no tsis ntxim yuav tsis muaj xov xwm ntawm nws kiag li. Tiam sis qhov teeb meem no, hnub no tab tom yuav pib qhov tshiab. Yog Xwm Koos Is paub hais tias hnub no kuv tab tom ua dab tsi, ntshe nws yuav tsis tseg kuv kiag li. Yog li koj ua dab tsi? Twb yog kuv ua kom niam thawj coj muaj lub neej yug dua tshiab. Yug dua tshiab no los? Muab hais ib qho ntxiv kuj yog, suav txij hnub no mus, niam thawj coj nws tsis yog tau nws lub ntsej muag rov qab los li qub xwb, nws tseem tuaj yeem ua lub neej nyob zoo nkauj, muaj kev sov siab tshaj li Xwm Koos Is lawm thiab. Lub ntsej muag tam sim no yeej tsis muaj qhov yuav txawv puag thaum uas kuv tseem hluas kiag li. Yog lawm, Thiab Wb nws tsis xav kom koj zoo li yav tag lawm. Yog li koj puas zoo siab no? Tiam sis txawm li cas los kuv twb muaj hnub nyoog 40 xyoo lawm, siv lub ntsej muag no pov phim no mas. Niam laus, qhov uas ua kom yus tus kheej zoo nkauj yog peb cov poj niam ib txoj kev npau suav na. Niam thawj coj, kuv xav hais tias tej zaum tam sim no koj yuav lees txais tsis tau koj cev nqaij daim tawv, tiam sis yuav tsum tau siv lub sij hawm ntev maj mam lees txais. Tej zaum kuj yuav tsis pes tsawg hnub, los yog kuj yuav ntau hli, los yog tias ntau xyoo kuj muaj. Tiam sis txawm yuav ntev npaum li cas los Thiab Wb thiab Tshau Liaj Hiam yeej yuav nyob rawv ntawm koj ib sab txog ntua thaum uas koj lees txais tau koj tus kheej thiab qhib tau lub siab rau tib neeg sab nraud. Kuv xav tias lub sij hawm tam sim no koj tsis txhob xav dab tsi ntau puas zoo. Tiam sis nyob rau thaum tsaus ntuj ib tag hmo, txhua txhua zaus uas kuv tau pom kuv lub ntsej muag yeej ua rau kuv xav txog tej kev ntshai yav tag dhau los. Nej sawv daws yuav ua cas pab tau kuv no mas? Thaj chaw ntawm no zoo nkauj tshaj plaws. Thaj chaw ntawm no txawm yuav zoo nkauj npaum li cas los yeej yuav piv koj txoj kev zoo nkauj tsis tau kiag li. Ua Huas, ua cas koj thiaj hais lo lus no tawm los? Kuv hais raws cov lus uas tshwm sim qhov tseeb xwb, tsis yog lo lus quab ntuas piv txwv. Hais txog ntawm cov paj twb tseem muaj sij hawm txawj yoog, txawm hais tias nyob rau sab nraud yuav zoo nkauj npaum li cas, nws yeej yuav tsum tau hloov pauv mus raws li nws lub sij hawm. Txhua yam nyob hauv ntiaj teb, muaj yug thiab muaj tuag. Thaum los nws yog teeb meem qee zaum, thaum mus nws yog teeb meem ua ruaj khov. Hauv koj lub siab muaj kev txom nyem, twb vim yog koj tswj koj lub siab tsis tau xwb. Ua Huas, kuv thov noog koj, yuav ua li cas thiaj yuav tswj tau lub siab no? Yog tsis muaj dab tsi tshwm sim ces kuj tsis muaj dab tsi yuam kev. Muaj txoj kev txhaum kev puas tsuaj tsis tshwm sim tsis xav, yog yus lub siab tsis sib txawv, txhua yam yuav yog tib qho. Tib qho ntawd ces yog yus lub cev. Yog yus hnov qab teeb meem, ces nws yuav ua rau yus muaj txoj kev xav mus raws li hauv lub ntiaj teb no. Nyob rau ntawm kuv tus kheej, tsuas yog ib tug poj niam ua dog dig nkaus xwb, yuav tswj kuv tus kheej tau nyuaj heev. Hais txog ntawm kuv, kuj tau noog xib fwb Taag Mus ntawm txoj kev uas tswj lub siab kom tu, kuv kuj tau noog tib nqe li koj noog xwb. Xib fwb Taag Mus nws teb li cas rau koj? Koj rov qab thim xav koj lub siab, ces yuav ua rau koj tus kheej tswj lub siab tu. Xib fwb Taag Mus cov lus piv txwv, yog nws txhais tau zoo yam li lub siab ntawd tsis muaj cev, tsis tas yuav tswj kom yus tus kheej tu, nws yeej yuav txawj tu mus raws lub sij hawm. Los ntawm txhua yam uas muaj nqis nws ho tsis muaj nqis, los ntawm qhov uas muaj dej siab ho tsis muaj dej siab, los ntawm qhov muaj suab npe ho tsis muaj suab npe. Qhov ntawm no yog txoj kev txom nyem ntawm yus tus kheej. Koj ntxhov siab txog teeb meem dab tsi na? Los las, haus dej tshuaj yaj tso. Ua tsaug. Koj xav tias qhov uas niam thawj coj mus ntsib hauj sam Ua Huas nws puas yuav tau txiaj ntsig tiag? Koj tsis tau pom dua hauj sam Ua Huas lub peev xwm xwb. Koj tsis txhob xav hais tias nws yog ib tug neeg ncauj tsawg. Yog thaum uas nws hais nws cov lus qhuab ntuas tuaj lawm, txawm leej twg yuav yog ib tug neeg phem tuaj neeg los nws tuaj yeem tso ntab tseg ua ib tug neeg zoo lawm xwb hos. Kuv ntseeg tau hais tias thov kom niam thawj coj nws lees txais txoj kev pab ntawm lwm tus xwb, ces nws txoj kev zoo nkauj yuav tsum rov qab los tau txhawm rau ua lub neej mus lawm yav tom ntej. Hais txog ntawm niam thawj coj, nws yeej ua tau zoo tshaj plaws li lawm. Tsuas yog thov kom nws tau txais txoj kev kaj siab, ces kuv yeej tsis muaj dab tsi yuav tu siab lawm. Yav teeb meem uas tshwm sim rau niam hlob ua rau lwm tus nrog nws tu siab tiag tiag li. Cia siab hais tias tom qab uas nws peem dhau tej teeb meem nyuaj no mus lawm ces tsuas muaj yam zoo los rau nws xwb. Nyob rau zaum no kuv twb tuaj tau ntau hli lawm, ntshe kuv yuav tau mus saib tsev me ntsis. Koj yuav mus lawm los? Tag kis kaj ntug ntshe kuv yuav tau mus. Yog li, niam thawj coj nws... Kuv tsuas yog hais tau qhov uas nws ua tau thiab nws twb ua tau tag los lawm. Txij no mus yuav tau soj ntsuam hais tias nws tus kheej xav li cas. Yog li ntawd nws tus yam ntxwv ne? Kuv tsuas hais tau tias niam thawj coj nws yog ib tug muaj dej siab pom lwm tus txiaj ntsim, nws paub hais tias nws xav tau dab tsi thiaj li yuav yog txoj kev cia siab rau nws lub neej. Koj tau coj nws dim los ntawm txoj kev tuag, Theem Awm tau kho nws lub ntsej muag ua rau nws tau txais lub neej tshiab. Yoov Yoom ho pab saib xyuas nws zoo tshaj plaws li. Nws muaj txoj kev sov siab tshaj plaws, tej zaum nws yuav tsis ua rau nej sawv daws tag kev cia siab. Yog li ces zoo heev. Kuv tsuas thov kom nws yeej muaj txoj sia nyob txuas mus ntxiv xwb. Hais txog teeb meem lwm yam kuv pab daws tau kawg. Niam thawj coj, tam sim no koj yuav lees txais tsis tau koj cev nqaij daim tawv, tiam sis yuav tsum tau siv lub sij hawm ntev maj mam lees txais. Tej zaum kuj yuav tsis 30 hnub, los yog kuj yuav ntau hli, los yog tias ntau xyoo kuj muaj, tiam sis txawm yuav ntev npaum li cas los Theem Awm wb thiab Tshau Liaj Hiam yeej yuav nyob rawv ntawm koj ib sab txog ntua thaum uas koj lees txais tau koj tus kheej thiab qhia tau lub siab rau tib neeg sab nraud. Tiam sis nyob rau thaum tsaus ntuj ib tag hmo, txhua txhua zaus uas kuv tau pom kuv lub ntsej muag yeej ua rau kuv xav txog tej kev ntshai yav tag dhau los. Nej sawv daws yuav ua cas pab tau kuv no mas? Kuv tau hnov hais tias Yawm Xuj Ceem nyob rau lub sij hawm ntawd nyob rau ntawm pab pawg lub zeem muag, nws yog ib tug uas zoo nkauj tshaj plaws li. txoj kev ua zoo nkauj, nws npaum li txoj kev sov siab no los? Thaum uas yus muaj txoj kev zoo nkauj nws yeej npaum thaum yus muaj txoj kev sov siab tiag tiag, tiam sis nws ho rov qab qees txoj kev zoo nkauj ntawm koj, ho coj txoj kev phem kev puas tsuaj los rau koj tus kheej, ua rau koj lub ntsej muag puas nyob rau lub sij hawm ntev 10 xyoo. Thaum lub sij hawm ntawd yeej muaj teeb meem ntau tsav ntau yam uas tshwm sim thiab nyuaj heev uas yog hnov qab tau. Kuv muaj no los? Los yog hais tias koj hnov qab lawm? Cov tub tes taw uas muaj meej mom siab tshaj lij coob leej, cov Muj Hawm, Cum Iauj Cees, Xi Mias Tsheej nrog rau thawj coj Yeem, lawv sawv daws yeej muaj lub siab hlub rau koj, yog ib txoj kev hlub uas txawm tuag lawm los yeej tsis hloov pauv. Yog lawm, lawv sawv daws ua zoo rau kuv heev, txawm hais mus los yeej tsis muaj txiaj ntsig. Txawm hais tias lawv sawv daws tsis nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm los, tiam sis lawv cov ntsuj plig nyob saum ntuj ceeb tsheej tseem tab tom tos cia siab kom koj tau txais txoj kev kaj siab. Yog li ntawd koj yuav ua rau lawv tag kev cia siab tsis tau. Lawv xav hais tias kuv tus kheej zoo nkauj dhau heev lawm. Lub sij hawm thaum ntawd kuv ua tshoob nrog yawm ntxwv, vim yog hais tias nws txoj kev ua zoo ua rau kuv muaj txoj kev sov siab. Nyob rau hauv kuv lub siab tsis tau hlub nws, kuv hnov tau tias kuv lub siab nrog nws tawm tsam tas li, txog qhov uas tsis kam lees ua nws tus poj niam. Kuv tau hloov kuv lub npe nkaus nyob rau hauv pab pawg yam cua, txhawm rau kom cov neeg nyob rau hauv txhua txhua pab pawg xav hais tias Yiaj Xuj Ces tuag lawm. Vim hais tias kuv tsis muaj peev xwm yuav mus ntsib cov neeg uas ib txwm hlub kuv, kom lawv tau pom kuv lub ntsej muag uas raug rhuav tshem. Kuv tau muab kuv cov duab rau lawv ib leeg ib daim, txhawm rau qhov kom lawv cim kuv lub ntsej muag mus tag ib sim, thiab kom lawv txhua tus nco txog kuv mus tag ib sim neej. Lub ntsej muag uas zoo nkauj, nws tuaj yeem ua tau tag nrho txhua tus txiv neej qaug hlub. Yog vim li cas koj thiaj li los kua muag? Txaus khuv xim tshaj plaws li. Cov txiv neej uas ib txwm tau hlub kuv, txog rau thaum kawg lawv yeej tsis tau ntsib kev sov siab ib tug kiag. Niam thawj coj, niam thawj coj a, koj puas nyob lawm? Cia kuv mam li mus saib hauv. Niam thawj coj, niam thawj coj a. Tshau Liaj Hiam, Tshau Liaj Hiam, tsuag tsuag los hauv no, muaj teeb meem lawm. Yog ua li cas? Nws tuag lawm. Zoo li no tau li cas? Niam thawj coj, yog vim dab tsi? Tshau Liaj Hiam, Yoov Yoov, Thiam Aw, kuv thov ua nej sawv daws tsaug uas tau ntau hnub los no nej rau siab saib xyuas kuv, tseem tau hloov pauv lub neej tshiab rau kuv, thiab ua rau kuv paub txog txoj kev txhawj xeeb los ntawm peb tib neeg uas zoo tshaj plaws nrog rau ib tug txiaj ntsim uas muaj nuj nqis. Kuv tus kheej muaj txoj kev ntxhov siab tshaj plaws li. Tsuas yog hais tias ib tug neeg zoo li kuv yeej tsis tsim nyog nyob rau hauv lub ntiaj teb no puag thaum ntxov lawm. 45 xyoo uas dhau los, lub ntuj tau muab lub ntsej muag uas zoo nkauj rau kuv, thiab lub cev uas yuav luag hu tau hais tias zoo txhua yam, kom kuv loj hlob ua tau ib tug tib neeg zoo nkauj. Nws ua rau kuv lub zais muag maj mam ntsia tsis pom luag lwm tus, ntsia tsis pom txoj kev ywj pheej. Txhua txhua hnub kuv yeej tab xav hais tias yuav siv kuv lub cev kuv lub ntsej muag kom muaj nuj nqis tshaj plaws, txhawm rau kom cov tib neeg nyob ib ncig ze ntawm kuv, lawv sawv daws pom kuv txoj kev zoo nkauj, ua rau hnov qab lawv txoj kev xav, tsis tas li ua rau lawv tus kheej nyob tsis tus, kom lawv nyob rau qhov uas hnov qab lawv tus kheej txhawb rau kuv. Nyob rau yav tag los, kuv saib kuv txoj kev zoo nkauj yog ib lub meej mom uas kav tswj lwm tus los tas li, yeej tshawb nrhiav txoj kev hlub uas tseeb tiag. Lub sij hawm no tus neeg uas hlub kuv tau ncaim hauv lub ntiaj teb no mus lawm, tiam sis kuv tig ntsej muag mus ntsia, kuv thiaj li tau paub hais tias qhov tseeb kuv tus kheej yeej tseem tsis tau muaj txoj kev hlub uas tseeb tiag. Kuv yeej ib txwm tsis tau hlub leej twg, thiab kuv tus kheej kiag los kuv yeej ib txwm tsis tau hlub li. Yog kuv paub txog cov teeb meem saib zog no, tej zaum kuv txoj hmoo ntawm kuv lub neej yuav muaj sau dua tshiab tau los kuj muaj, thiab kuv kuj tau txais txoj kev sov siab uas kuv yeej muaj txoj kev npau suav los tiag tiag. Tiam sis nyob rau tam sim no txhua yam nws lig tag lawm. Hnub no, txawm kuv yuav mloog tau txoj kev qhuab ntuas ntawm kuv lub neej, thiab kuv twb tau kuv txoj kev zoo nkauj rov qab los lawm, tiam sis kuv tus kheej tsis tuaj yeem ntsib tau tus ntsuj plig uas siab phem siab tsis tsaim, nrog rau txoj kev lwj siab li yav tas los tau. Kuv thov ua tsaug rau Yuam Txwm uas tau muab lub neej sov siab rau kuv tau 10 lub xyoo, thiab kuv thov ua tsaug rau nej txhua txhia leej uas nej tau ua txhua yam txhawb rau kuv. Tam sim no kuv tuaj yeem ncaim mus los ntawm kuv tus ntsuj plig mus ntsiag to li no tau lawm.